Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK. Uqleɣ-d i tikkelt nniḍen akken ad d-nawi kra n yisallen ass-akini n wayen i d-iḍerrun, ladɣa deg wayen yeɛnan addal, neɣ addal n ddabex uḍar, anda ad d-nawi isallen ineggura n wass-akini, ama d addal au niveau national, ama d ayen yeɛnan tarbaɛt n la JSK, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Donc, d wakini i d le sommaire, ad d-nawi d acu d-yenna Buzidi, ayen i t-yettrajun, d acu, amek ara t-iqabel. Ad d-nawi diɣenni ɣef la deuxième journée i d-itteddun akka kra n wussan, donc, d kra n wussan ad d-tili ass n lǧemɛa d wass n ssebt i d-iteddun, akken teẓram. Ihi, qqimet-d yid-neɣ akken ad nwalit d acu isallen n wass-akini. Ihi akka, ma tebɣam ad nebdut ɣef d ass wis sin n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer i d-itteddun gar-aneɣ kra n wussan, ass n lǧemɛa d wass n ssebt, ma tebɣam ad wen-id-nfek le programme n la journée-akini, anda snat temliliyin ur d-ttilint ara, reportées ɛla ǧal urar n Lmuludya n Lezzayer akked CRB, la Ligue des Champions Africains, ad yili le retour, les matchs retour ad d-ilin dakini. Akken teẓram, Lmuludya n Lezzayer d yiwet terbaɛt n Lbina i d wi ara turar le match retour, din ad texdem di Lbana yiwen yiswi ɣer wayeḍ, ma d CRB ad terzu ɣer Libya, anda ad telɛeb d yiwet terbaɛt umi qqaren Nneṣr, terbeḥ dakini sin yiswin ɣer ulac. Neḍmeɛ i snat trebbuyaɛ-akini n tmurt-nneɣ ad rebḥent, bien sûr, bac ad aẓnent ar zdat. Ma d timliliyin ara d-yilin deg wass wis sin n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, la Ligue 1, ad d-ilint rebɛa ass n lǧemɛa, ma d snat, ma d rebɛa nniḍen ad d-ilint ass n wass n ssebt. Ass n lǧemɛa, la JSK ad terzu ɣer Wehran, ɣer Wehran anda ara turar timlilit-ines akked Lmuludya n Wehran ɣef lewhi n 4 n tmeddit. D yiwet n temlilit, iḥudd Rebbi ad tt-nwali di tilivizyu, ad d-tɛeddi di tilivizyu. Donc, d ayen yessefraḥen, surtout pour les supporters n la JSK. Timlilit tis snat ara d-iɛeddin di tilivizyu d tin n Paradou akked Qsenṭina, CSC, donc Cabab n Qsenṭina, ad d-tili ɣef 3 n tmeddit. D acu kan, ar tura, di lprogram i d-tessufeɣ la Ligue de football professionnel, ur d-nnan ara anda ara turar. Ur d-nnan ara anda ara d-tili temlilit-agi, xas akken ad d-tɛeddi di tilivizyu, programme-ines ad d-tɛeddi di tilivizyu. Ass n lǧemɛa dima, Ɛin Mlila ad testeqbel NC Magra ɣef tsaɛtin uzal deg unnar n Ɛin Mlila. Ma d Burǧ Buɛrariǧ ad testeqbel l'USM Belɛebbas deg unnar-is di Burǧ Buɛrariǧ. Wakini ihi d le programme n wass n lǧemɛa. Ma d ass n ssebt, timliliyin ad d-ilint gar l'US Biskra akked Nnehd ɣef tsaɛtin uzal. La JS Saoura ad turar deg wakal-is zdat l'USMA ɣef tsaɛtin uzal. Ad d-nini kan l'USMA tekcem i kra iɣeblan ussan-akini, degmi i texṣer la Super Coupe zdat n CRB, u terna diɣen i texṣer zdat l'Entente de Sétif, sin yiswiyen ɣer ulac, D ayen qerriḥen, qerriḥet tiyita ar l'USMA. Donc, timlilit tis tlata n wass n ssebt ad d-tili gar l'Entente, justement, n Sṭif akked Relizane di Sṭif ɣef 3 n tmeddit, d yiwet n temlilit ara d-iɛeddin i tiliẓri neɣ di tilivizyu. Ma d l'AS Clef, nettat ad testeqbel Lwidad n Tlemsan di yiwet n temlilit ara d-iɛeddin i tiliẓri diɣenni ɣef 4 n tmeddit. D wakini i d le programme, donc, n temliliyin ara d-yilin la deuxième journée, akka wen-nniɣ, llant snat temliliyin, Lmuludya Lezzayer akked l'Olympique Médéa, d CRB akked la JSM Skikda, c'est des matchs reportés ɛla xaṭer Lmuludya Lezzayer akked CRB ad d-ikkint, ad d-urarent timliliyin-nsen tuɣalin zdat les Buffles de Bourgou, le Bénin i Lmuludya. Ma d CRB zdat ad truḥ ar Libya, anda ad turar zdat timlilit, ad d-tili zdat, ad turar zdat terbaɛt n Nneṣr, tesɛa un avantage 2 buts à 0. Ma yella Lmuludya, ula d nettat quand même, c'est un bon résultat i d-tewwi dihina di Lbénin. Donc, voilà, d wakini d programme ara d-yilin ass n lǧemɛa d wass n ssebt deg waddal n ddabex uḍar di tmurt-nneɣ, di tilɣuɣa, la Ligue 1. Nettkemmil deg isallen-nneɣ. Nettkemmil deg isallen-nneɣ, dima deg wayen yeɛnan au niveau national, llan kra iɣeblan, la LFP txebber-d ass-agi la page ines neɣ le site ines belli la commission de discipline, donc la LFP, convoqué-d les secrétaires généraux n l'US Biskra, CS Constantine, NC Magra akked l'Olympique de Médéa, ɛla jal tamsalt le non-respect du protocole sanitaire. Meɛna ur d-nnan ara amek, d acu-tt temsalt-akini, amek diɣenni, d acu les conséquences. Donc, i tikkelt tamezwarut ara d-yeḍru wayakini, une commission de discipline ad tsanctionner imahat les secrétaires généraux yakini deg wayen yeɛnan la gestion du protocole sanitaire. Di tama nniḍen, tessufeɣ-d la commission de discipline ass-akini belli asleɣmay-nni n l'USMA iruḥen, François Siccolini, yettwaxeṭṭa s ɛamayen n suspension, 2 ans de suspension, avec proposition de radiation à vie, meɛna-s d ayen ur iqeddec ara imahat di tmurt-nneɣ, ɛla jal ayen yuqem, ayen imi tfuk temlilit n CRB, donc akked l'USMA, netta ur yerzi ara ɣer, ur yerespecti ara le protocole i yettwaxedmen, anda ad yali, ad yawi la médaille-ines, netta iruḥ ur yefki ara lqima i les officiels. Ɣef wayakini, donc, ssufɣen-d tamsalt-agi, la commission de discipline txeṭṭa-t ɛamayen de suspension avec proposition de radiation à vie, mbeɛd timlilit gar l'USMA akked CRB. Voilà, donc, takini, c'est une première diɣenni, i tikkelt tamezwarut, imahat ara d-teḍru daki ɣur-neɣ. Nettkemmil. Ad Ad nfak kan au niveau national, isallen yeɛnan au niveau national, ad d-nawi awal imahat ɣef le tournoi de l'Union nord-africaine de football, anda ad d-ikkint tmura akkit, donc yellan l'Afrique du Nord, Lezzayer, Tunes, Lmerruk, la Libye akked Maṣer. Donc ad xedment un tournoi les U20, wid yesɛan 20 iseggasen. Donc tarbaɛt, la sélection nationale ad turar timlilit-ines tamezwarut ass n lǧemɛa, dɣa ass, surfet-iyi, ass n tlata, 15 décembre, di stade n Rades, di Tunes, akken teẓram, di Tunes ara d-yili le tournoi-akini, umbeɛd ad turar timlilit tis snat, donc ad tili, ad turar Lezzayer contre la Tunisie, ass n 15 décembre, d tlata, di stade n Rades, umbeɛd Lezzayer ad temlil d Lmerruk ass n lǧemɛa 18 décembre, di stade Lmenza, di ass n lǧemɛa, wakini ara d-yili. Ass n letnin ad turar tarbaɛt neɣ la sélection n Lezzayer akk zdat tin n la Libye, donc 21 décembre, deg unnar Lmenza, donc ass n letnin ara d-tili takini. Ma d timlilit taneggarut n les éliminatoires akini, neɣ le tournoi akini, ad d-tili gar Lezzayer akked Maṣer ass n lexmis, ass n lexmis n 24 décembre, dima deg unnar Lmenza. Nettmenni-as i les jeunes n tmurt-nneɣ ad d-uɣalen, bien sûr, avec un bon résultat, pourquoi pas, ad d-rebḥen le tournoi-akini. Nettkemmil. Ad nuɣal tura ɣer terbaɛt-nneɣ, tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la Jeunesse Sportive de Kabylie. D acu isallen i yellan ass-akini, donc ma yella d acu walaɣ dihina, yenna-d, amek i s-qqaren, Rachid Ait Azou, le CRB jouera en Égypte le match retour. Oui, c'est oui, qui je me posais la question. Imi walaɣ, imi tt-id-txedmeḍ, tanemmirt-ik. Donc, ad turar mačči di Libya, ad turar contre l'équipe libyenne Nasr di Maṣer. Donc, bla ccek di Lqahira neɣ di Alexandrie, mazal ur d-iban ara, yeɛni, le programme, ur t-walaɣ ara nekkini. Nettkemmil, nniɣ-awen ad nuɣal ɣer terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel yettheggin bac ad turar timlilit-ines di Wehran, di zdat Lmuludya n Wehran, anda nuḍmeɛ ad d-tawi un bon résultat. De toute façon, ɛla kulli ḥal, akken qqaren, Yusef Buzidi, asleɣmay ajdid n la JSK, netta yewwi-d awal di la chaîne web la JSK, anda i d-yenna belli s lferḥ i d-yuɣal ɣer la JSK, yenna-d d tawacult-inu tis snat, yenna-d, yeɛni, d imsebɣi n la JSK, c'est un supporter n la JSK, yenna-d xas akken iɣab ɣef la JSK, meɛna imenna-yas ad tawi les titres. Yenna-d, bien sûr, ma nbedder yiman-nneɣ, yenna-d yezmer lḥal ad nessiweḍ les objectifs. D acu les objectifs? Bien sûr, ad tawi la JSK les titres. Yenna-d belli je vais me donner à fond, yeɛni ad xedmeɣ lmeǧhud-iw, Yenna-d tamezwarut, le contrat useggas d la JSK, lmezwir, c'est un contrat moral. Yenna-d ad xedmeɣ un peu d'ordre, la discipline tactique, ilaq ad d-tili. Yusef Buzidi yenna-d diɣenni, xas akkenni ur d-yelli ara dakini di la JSK, iɣab ɣef la JSK, yenna-d meɛna yettemlil d uselway n la JSK, Mass Crif Mellal, contact toujours maintenu, yenna-d yettemlil yid-s di Lezzayer, uqbel ad d-yuɣal, bien sûr. Yenna-d ayen s-iɛeǧben aṭas di la JSK d les supporters-ines i t-iḥemmlen, yenna-d ɣef wayakini ifi i iḥemmel diɣen ula d netta icudd ar la JSK s wayakini. Yenna-d le minimum, c'est le podium, d waki d l'objectif-ines. Winna-d ad nruḥ mebɛid di la coupe de la CAF. La coupe de la CAF, akken teẓram, ad turar la JSK. Yenna-d belli la JSK tezmer ad turar les premiers rôles di tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Yenna-d j'ai confiance, yettkel, u yenna-d yettwali mliḥ ar zdat, yettwali s wayen s tiṭ lɛali, optimiste ar zdat. Yenna-d imekwan n wid ara yuraren seront chers, mačči ɛeddi kan. Yenna-d diɣenni, le plus important, yenna-d les résultats, je les assume seul. Lmeɛna-s, ma terbeḥ d netta, ma texṣer d netta. C'est rare d'entendre akka asleɣmay ad d-yini akkagi, généralement, kul yiwen ticki d lexsara, kul yiwen ireggel ɣef la responsabilité-ines. Donc, d ayen lɛali i d-yenna Yusef Buzidi. Yusef Buzidi, ma tebɣam ad d-nesmekti kan quelques informations fell-as. Ilul di 19 juillet 57 di Lezzayer tamaneɣt. Aṭas les équipes ideg i d-yuka, la JSK, yella le dernier trimestre n 2017, 2018, la saison, donc la saison, on peut dire 2018, le dernier trimestre, yella dakini, akken teẓram, ibedd ar temsalt la Coupe d'Algérie, wala la Super Coupe, akked diɣenni tilɣuɣa, qrib iṣubb la JSK, tuli-d, lḥemdullah, tsellek. Aṭas trebbuyaɛ i d wi yeqdec, yeqdec surtout d Nnahd, l'Olympique de Médéa, l'ASO Chlef, Relizane, la JSM Skikda, l'USM Belɛebbas, voilà, yeqdec akkit sikkini, donc, voilà, c'est un, d waki i d asleɣmay ajdid n la JSK. Ad d-nini kan dɣa dima, asleɣmay ajdid, rnan-as-id win amɛiwen nniḍen, ad yili Murad Karouf, iruḥ di la JSK, meɛna ulac acu i d-yeffɣen de façon officielle di la JSK. Donc, ma iruḥ Murad Karouf, de toute façon, sulin-d yiwen i yellan déjà les U21, d asleɣmay amɛawen, waki Tizerwin Ɛebdelwahab, d waki ara t-iɛiwnen di leqdic-ines, ɛla ḥsab akken i t-id-tenna la JSK de façon officielle. Donc, voilà, d wakini i d isallen i d-heggaɣ ass-akini pour la JSK. Nettkemmil deg isallen-nneɣ n wass-akini. Tura ad nuɣal ɣer kra iɣeblan icudden ar tudert-nneɣ, dakini di tmurt n Lezzayer, u dakini di Tizi Uzzu. Tamezwarut d aṭṭan n Covid yettnernan, mazal yettnerni, xas iṣubb-d seddaw n 1000 imuḍinen ass-akini, yerna yennerna gar yiḍelli d wass-a s 998 imuḍan ijdiden. D ayen yessawḍen tura di tmurt n Lezzayer, mi d-yebda waṭṭan-akini, 83 199 n yemdanen i yuḍnen aṭṭan n Covid. Wwḍen leɛfu Rebbi 21 yemdanen gar yiḍelli d wass-a, ɛla jal aṭṭan-akini, ad t-ibɛed Rebbi fell-awen, u ad t-ibɛed fell-aneɣ. Wwḍen leɛfu Rebbi 21 yemdanen, ad ten-irḥem Rebbi, u ad d-yefk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. D ayen yessawḍen di tmurt n Lezzayer, wwḍen leɛfu Rebbi ar ass-akini, deg mi d-yeffeɣ waṭṭan-agi, deg mi d-yennulfa waṭṭan-akini, 2431 yemdanen i yewwi waṭṭan-akini, ad t-ibɛed Rebbi fell-awen, u ad t-ibɛed fell-aneɣ. Voilà, le Covid-akini yerwi akk timura, yerwi-yaɣ, yerwi l'économie, yerwi le social, yerwi mačči d kra. Dɣa, ɣef wayakini, imḍebbren n tmurt décidin-d bac ad rnun akman, ad s-kemmlen i ukman s 15 n yum nniḍen, d akman partiel, d amnaṣef, akman amnaṣef, ad d-ittili ɣef 8 n yiḍ arma d 5 n ṣṣbeḥ i 34 n lwilayat, axaṭer sɛant aṭṭan-akini bac imahat ad yeḥbes waṭṭan-akini, axaṭer akkagi ḥebsent les activités deg yiḍ, aṭas les activités deg yiḍ niqal yettilin, llant tmeɣriwin, llant tmeɣriwin au sens tmeɣriwin, llant tmeɣriwin au sens mačči d timeɣriwin, mais d timeɣriwin. Donc, voilà, ɛla jal n wayakini, donc, le confinement-agi ad yernu à partir du 2 décembre akini, ara prolongin, mačči ad prolongin, nouvelle période n 15 n yum, anda ad ilint aṭas les activités, bien sûr, ara diɣenni, ara iḥebsen di 3 tmeddit d asawen. Di 3 tmeddit d asawen, ad ḥebsent, ad ɣelqen lmaḥellat-nsen, aṭas n wid ixeddmen les activités n uznuzuy di temdinin, ilaq ad ɣelqen ɣef 3 tmeddit, surfet-iyi, ɣef 3 tmeddit d asawen. Voilà, ayakini, ɣef waṭṭan-akini, le Covid, donc, mazal ad nkemmel, ad d-nuɣal ɣer wayakini, s le sujet-akini. Nettkemmil. Akka ihi, diɣenni, au niveau n l'économie, ayen d-yeffɣen ass-akini, ayen cwiya i d-yerran lwelha ass-akini, d l'ENIEM. L'ENIEM, akken teẓram, aṭas ixeddamen i tessexdam, meɛna tekcem deg aṭas n yiɣeblan, surtout la matière première. D ayen i yeǧǧan la direction n l'ENIEM tessufeɣ-d ass-akini, ɛla ḥsab ṛṛadyu n Tizi Uzzu, nnan-d takebbanit-akini ad teḥbes ɣef teɣzi n ccher, n waggur neɣ ccher, ad tebdu, donc le 1er décembre akini, ad tebdu, ama d taggara n le mois de décembre, un arrêt technique, ɛla xaṭer tesɛa iɣeblan, les approvisionnements. Bien sûr, ayakini d aɣbel diɣenni, mačči les approvisionnements kan, d aɣbel i ixeddamen, i ixeddmen deg-s. Neḍmeɛ ad d-ifk Rebbi talwit, bac akkenni ad uɣalen ixeddamen ar lxedma-nsen, u diɣen ad d-awin, ad d-rebḥen lwasayel n temɛict-nsen. Nettkemmil. Dima les conséquences n le Covid, akken teẓram, Air Algérie niqal teḥbes les déplacements, yeffeɣ-d ass-akini belli ad tuɣal timesrifgin dakini au niveau national surtout, ad uɣalent akka kra n wussan, waqila le 6, ad uɣalent ad ttawint lɣaci di tamiwin yemxalafen ɣer les aéroports i tesɛa tmurt. Meɛna lketra di lmezwir ad d-yili ɣer tama n le sud, ɣer tama n le sud n tmurt, donc vers le sud, les vols internes vers le sud, umbeɛd c'est le nord i ara d-yili wayakini. Déjà, ayakini ad yessehel f le déplacement n lɣaci, d ayen yessefraḥen. U heddren, mazal ur d-yeffiɣ ara officiellement, heddren imahat à partir du 27 décembre, yezmer lḥal ad d-uɣalent l'avion-at, timesrifgin ad ttruḥunt ɣer tmura, timura tiberraniyin, u ad ttruḥunt diɣen tiyiḍ ar dakini. Mazal wakini c'est à confirmer, bien sûr, ar zdat. Voilà, d wikini i d isallen i d-ḥawceɣ ass-akini. Tura ad nefteḥ micro ouvert, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dakini, ma tebɣam ad d-tawim ɣef surtout le match, le JSK MCO, amek i t-tettwalim, bla la passion, ayennat, neɣ les accusations, tidak-nni qqareɣ-awen-id nekkini, ur sent-zmireɣ ara. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem s ttawil n Viber. Allô, allô. Mselxir, a Monsieur Belkacem. Mselxir, Mesɛud waqila, yak? Wa, d netta, wa. Ala, selamek a Mesɛud, ça va, vous allez bien? Wa, selamek, alḥemdulillah, kečč a Dda Mu-, Wallah, ça va, aql-aɣ, aql-aɣ, mollo, mollo, aql-aɣ, ouais. On résiste, voilà. Amek? Ah, ouais, ça va, ça va. Walaɣ txedmem yiwet n l'émission iḍelli kečč d Monsieur Ḥemmudan, ça a été bien, c'est... Oui, oui. Sliɣ-awen-d akk, wala d-sliɣ. Ah, bah, ça, merci. Sliɣ-d akken ad d-siwleɣ, sliɣ-d ad d-siwleɣ, umbeɛd walaɣ c'est saturé akk la ligne, iqwa lɣaci iḍelli, dɣa nniɣ c'est bon, dayen. Ah, dayen, maɛlic, maɛlic, tessawleḍ-d ass-agi. Tessawleḍ. Nesla-yawen-d, nesla-yawen-d akk acu i d-tennam, c'est des sujets akk importants, donc c'est très bien, wallah, c'est très bien. Absolument. Eh ben, très bien. I wass-agi, d acu i tettwaliḍ le match i d-itteddun n JSK contre l'MCO? Ah, ncallah, ncallah, c'est le déclic, cette fois-ci, ur d Rebbi, les joueurs, ils vont se libérer. La semaine-agi, ils vont se libérer, ncallah. Ouais, je suis optimiste, wallah lɛaḍim, parce que walaɣ, Ils étaient, nekkini akken i walaɣ l'analyse-inu, mi walaɣ lmatch-nni, ils étaient bloqués les joueurs, ils étaient saturés. Am akken ils avaient un poids sur la tête. Oui. Ils ont rien fait di lmatch-nni. Sincèrement, on est déçus, nniɣ-ak-d, axi, sawleɣ-ak-d akken, nniɣ-ak-d, on est déçus. Mais il faut comprendre la situation daɣen. Oui. Il y a toute une période akken i la presse ad thedder, lɣaci ad sawalen, tfehmeḍ? Oui. Donc, il y avait un blocage psychologique. Ur Rebbi tura avec le nouvel entraîneur qui est monsieur Bouzidi, il va débloquer la situation. Je suis convaincu que ça va débloquer. Inchallah. J'espère qu'ils vont faire, ad xedmen un bon résultat si Wehran. Eh ben, inchallah, inchallah, ttmenniɣ les supporters n Wehran, ttwaliɣ Crif, non, ttwaliɣ, sincèrement, Crif, c'est un supporter i Wehran, hein, donc ixeddem-aɣ-d message i Top Chat. J'espère que, c'est vrai, ur keččmen ara ar wennar, mais déjà, imi ara nawḍen les joueurs ar dinna ar stade d lɛali ad ten-encouragin, voilà, hein. Non, non, inchallah, ils vont faire le match xir pour le match qui est. Ahan tura ur ẓriɣ ara à l'avance. Mais je suis sûr qu'ils vont faire le match mieux que win i xedmen à Tizi Ouzou. Absolument. Inchallah. Parce que, sincèrement, ils étaient bloqués, les joueurs, ils étaient bloqués. Peut-être il y a des joueurs qui ne devaient pas rentrer, kecmen-d wigad ilaq ad laɛben, ur laɛben ara. Il y a tout un truc. Mais j'espère que Bouzidi va débloquer la situation avec sa philosophie, ɛla kulli ḥal, ula d netta amek i ihedder les joueurs, il est proche du joueur, iḥemmel les joueurs. J'espère que la situation va se débloquer. Parce que les joueurs, sincèrement, l'effectif, akken i tettwaliḍ, il est riche. L'effectif, il est riche. Il suffit de les utiliser, chacun à son poste. Il faut les utiliser, il faut les bien placer, les bien orienter sur la ligne de touche. Oui. Ah, voilà, c'est ce qui manquait dans l'équipe, hein. Oui. L'équipe s'est livrée à elle-même la dernière fois. Ulac win wala akk ihedder d les joueurs, xedmen akken, les joueurs, ils sont sur le terrain, ttpussin le ballon, c'est tout ce qu'ils ont fait le match-nni iɛeddan. On n'a rien vu. Aucune action valable, akken tettwaliḍ, yeɛni tessefraḥ neɣ rien du tout. C'est-à-dire c'est un match, non, c'est à oublier yakk. Kul yiwen ad d-iṭṭef abalun, ad t-yerr i wayeḍ. C'est ça. Exactement. Ulac, on n'a rien vu, on n'a rien vu. C'est-à-dire, nous étions étonnés que, ma d win d le visage, ma yella d wahi le visage n JSK, ça fait peur à win. Bien sûr. Je suis sûr belli il y a des paramètres qui ont fait que les joueurs, ils étaient atteints psychologiquement, sûr, hein. Oui, oui. C'est-à-dire, côté psychologique, les joueurs, mais inchallah, inchallah, cette semaine, ça va se débloquer, inchallah. Inchallah, inchallah, c'est ce qu'on souhaite, voilà, hein. Eh ben, tanemmirt-ik a Mesɛud, merci mi d-tsawleḍ. Merci, monsieur Belkacem, porte-toi bien. Ah ben, à demain. Bon courage. À demain, inchallah, neɣ après-demain, akken tebɣiḍ. Tanemmirt. Inchallah, on va essayer de, mi tella l'occasion, kan inchallah ad nsiwel. Ah ben, très bien, c'est avec plaisir i k-id-nsell ula d nekkni. Tanemmirt-ik. Ah, ya, tanemmirt-ik ula keččini, bonne soirée. Ah, ya, beslama. Ṣaḥa, tanemmirt. Tanemmirt i Mesɛud, donc, un fidèle de l'émission, tanemmirt. Tanemmirt-nwen akkit, bien sûr, akkit wid i d-ikecmen yid-neɣ, i d-yettawin awal dakini, ttwaliɣ dihina Akli Ṣalḥi, yenna-d azul a Dda Muḥ, a Dda Muḥ Saɛid, c'est vrai. Voilà. Donc, yenna-d azul a Dda Muḥ Saɛid, Bouzidi est un bosseur, on doit comprendre, pour son démarrage, on doit l'aider. Omar Sofiane yenna-d, je le connais bien, le coach Bouzidi, c'est un grand entraîneur et la discipline, bien sûr. Muḥend IM yenna-d, anwa i d-yessawalen? Azul, azul, anwa i d-yessawalen? Azul. Allo, axir a Dda Muḥ. Axir, lɛeslama-k. Ḥamid si Marikan, si Las Vegas. Ḥamid si Las Vegas. Ḥamid di Las Vegas, lɛeslama-k a Ḥamid, ça va? Wallah, ar ça va, amek i telliḍ a Dda Muḥ, ça va? Ça va, lḥemdullah, aql-aɣ cwiya, cwiya. Voilà, d asemmiḍ, yebda-d usemmiḍ tura ɣur-neɣ. Voilà. Ah, Dda Muḥ, d iṭij daki, d iṭij daki a Dda Muḥ. Ah oui. Sinon, a Dda Muḥ, nekk tiɣri, d iṭij dagi, wallah, iṭij a Dda Muḥ, d tafsut dagi ɣur-neɣ, ur nesɛi ara xilla n ccetwa. Ah, ben, terwam iṭij, ah. Wallah, lḥemdullah. Las Vegas, nekkni nettwali-tt kan i les films Las Vegas. Ma ndella akka dagi ulac xilla Leqbayel, wallah, ulac a Dda Muḥ, ila, ulac, ah? Wallah, ulac xilla Leqbayel, wallah, ulac. Ilaq ad txedmem une association, ad temlilem, wallah, ilaq. Ma tebɣam ad ken-nɛiwen ad txedmem l'association, aql-aɣ da. La, yebɛed cwiya a Dda Muḥ, tura nekki bac ad déplacer ḥama New York, sɛiɣ qrib 5 swayeɛ d nneṣ. Non, dinna i Las Vegas, dinna i Las Vegas, balak llan wid yellan dinna, balak ur temyussanem ara kan. Parce que c'est grand, Las Vegas. Wallah. Wallah, ar ḥewseɣ a Dda Muḥ, wallah, ulac xilla a Dda Muḥ. Llan les Marocains, llan, ça va, llan xilla les Marocains, kacu les Tunisiens, mais les Algériens, ulac xilla. Ma llan les Algériens dihina, twalam la vidéo-yakini, imi ara tfak l'émission-akini, tettuɣal c'est une vidéo, ceyyɛet-d des messages, ad txedmem les contacts gar-awen, voilà, c'est tout, hein. Voilà. Inchallah, inchallah. Inchallah, on va essayer. Après, asma dik fuk le Covid, akka tuɣal la vie normale, on va essayer. Inchallah, inchallah. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-akini, le match i d-iteddun n Wehran, d acu i tettwaliḍ JSK, le nouvel entraîneur, d acu akkit, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ṛṛay-ik, ad taweḍ ɣur-k? Nekkini a Dda Muḥ, les joueurs, les supporters de la JSK, tura le premier match-nni, ilaq ad t-nettu. Dayen, faut pas ad nuɣal kan ar dinna, nesɛi une équipe. C'est vrai, les supporters akk msefhamen belli ils ont pas montré vraiment un très bon visage, pas mal. Oui, oui. Tura, il faut ad t-nettu, on va avancer ar zdat, on va essayer, être optimiste. La nouvelle, le match akka d-ileḥḥu, inchallah. On va encourager Monsieur Bouzidi. Il faut pas se, xaṭer aṭas i yeqqaren, non, diri, c'est un entraîneur algérien. Non, ad la chance. Ad t-encourager. Ḥama tekfa l'année. Mais tekfa même, nexdem tiɣri i l'administration akina, ad t-ǧǧen ad yexdem. Même s'il a fait des faux pas, il faut pas ad t-limogin daɣen, ad nuɣal daɣen à zéro. Ǧǧet-as ḥama tekfa l'année, mi tekfa l'année, après, xedmen les comptes. Oui, absolument. Parce que il faut ad t-ǧǧen ad yexdem, ad t-encourager, même yerbeḥ, yexṣer, il faut être toujours derrière, parce que tura, on n'a pas le choix. Seulement, il faut encourager cette équipe, être derrière cette équipe. Après, mi yekfa useggas, ma la ka tecwa l'administration, qui ils font déclarer de revenir face à qu'on a échoué, ad ǧǧen wiyaḍ ad d-asen. Oui, oui. C'est tout. Il faut pas au milieu kan commencer čaqlala, commencer kayna. Ad ǧǧen ad xedmen, la fin de l'année, ad nẓer ma acu d-iwin, Allah ma barek. Ulac mucu d-iwin, ad steɛṛfen akken on a échoué d aya. On va laisser, oui. Voilà. Daɣen ad ḍebbeɣ tiɣri i les supporters de la JSK ad ṭixren i rregmat a Dda Muḥ. Wallah, nɣan-aneɣ s rregmat-agi. Wallah, d ṣṣeḥ. Wallah, d awal lɛali. Wallah, c'est trop, wallah, c'est trop. Surtout, zeɛma lḥal ur ẓriɣ ara kseb dir tayemmat, nekkni di lɣerba yakan neẓra umi qqaren tayemmat taɛ ṣṣeḥ, mi teṣṣeḍ yiwen ad k-id-irgem akka s yemma-k, neɣ ad irgem wayeḍ s yemma-s, wallah, ṣafi bezzaf, wallah, bezzaf. Ukan ṭixren kan i taki, taki d tiɣri kif ad ḍebɛeḍ, ṭixren kan i rregmat tyemmatin a Dda Muḥ, wallah, ara. D lɛib, d lɛib, d lɛib ameqqran. Wid ixeddmen akkenni, wallah, ar d lɛib ameqqran. Tqella n ttrebga, ur ilaq ara. Ur ilaq ara. Ilaq ara, ya Dda Muḥ. Xas yessexṣar ajewwaq, xas yessexṣar le président-agi, xas yessexṣar yiwen, ad neqqar, ukk les supporters de la JSK, il faut pas dire ak l'administration-agi, neɣ contre. L'essentiel fait des critiques normales, bla rregmat, ur k-yeɛǧib ara critique la gestion-ines, mi telḥaq ara kan la vie personnelle, tayemmat, wallah ar bezzaf, yettqerriḥ ana ma nsella kan twali commentaire akka tergam tayemmatin, wallah ar bezzaf. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Wallah ar d ṣṣeḥ. Tesɛiḍ lḥeqq. Ncallah tura, ncallah Dda Muḥ, le match-agi, la monsieur, ncallah qqaren le départ de la JSK, les supporters de la JSK, ad txedɛem votre équipe, ur nesɛi ara l'équipe a Dda Muḥ, ur nesɛi ara, nezmer ad nawi les joueurs wiyaḍ, d ayen i yellan teswiɛt-agi tura, parce que ur nezmir ara ad changer akk l'équipe, ur nezmir akk ad changer akk l'administration. Ncallah, mi yekfa useggas-agi, wallah, je suis optimiste a Dda Muḥ, nekkini, wallah, nekkini, ẓriɣ, ḥusseɣ belli on va faire quelque chose cette année. Même avec les problèmes-agi, Wala, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ, wala sliɣ-as i Buzidi yiwet la vidéo texdem-itt-id la chaîne web la JSK. Wala d yiwen, tamezwarut, il est prêt à assumer ses responsabilités. Deg wacu i ara tɛeqleḍ, ticki ad tɛeqleḍ un entraîneur, ticki ara demander un contrat d'une année. Une année, ça veut dire il veut prouver belli il va travailler. Parce que les autres entraîneurs, ad d-iruḥ, ad s-yini ilaq ad nestenyi 3 snin, bac akken xas yewwet-itt ar lḥiḍ, ad tɛewqeḍ deg-s. Tfehmeḍ amek? Tandis que netta, yenna-ak le contrat-inu, la JSK, tamezwarut, c'est un contrat moral. Ça veut dire, iruḥ-d, yesɛa une volonté ad yexdem, ncallah kan ur t-ssefcalen ara, ulac, ur d-ttilin ara wid ad t-ssefclen. Ilaq ansa iɛedda ad t-ɛiwnen, ncallah ad iqeɛɛed mliḥ la JSK. Voilà. Ncallah, Allah, avec un, il faut être seulement à l'encourager. Ilaq ad iḥess belli les vrais supporters, ils sont derrière lui. Absolument. Mal, bon résultat, diri résultat, toujours, sont derrière, ncallah, après deux, trois, quatre matchs, xas trouve les difficultés, mais ma ad iḥess akken belli les supporters derrière lui, il va faire un bon travail. Il a des compétences. Absolument, absolument. Il a, ad ǧǧen kan ad yexdem, Allah, on va faire quelque chose cette année, ncallah, neqqim akka derrière l'équipe, c'est tout. Ncallah. Akka da, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef tedwilt akka txeddmeḍ, wallah, nsemma toujours, wallah, tekkseḍ-aneɣ ḍiqet lxaṭer, si kan ntabaɛ les infos la JSK, ma yessemḥeḍ ad d-rnuɣ kan message i Monsieur Clary. Ruḥ, sinon, allez-y. Sinon kan les infos de la JSK, il faut pas cacher quelque chose. Ilaq toujours ad yili correct, comme ça il va gagner le respect des supporters de la JSK. Ayen yellan ad t-id-yini. Yella notre joueur iwin-t-id, yella joueur d-iwin ara, la déclaration. Il faut être correct. Wallah, les supporters vont être derrière lui. Akka, ncallah. Kečč a Dda Muḥ, nekk je respecte, ma sen-teqqareḍ akka d-isawalen akka, xuya, hedṛet-iyi-d ɣef zuj ad ken-d-hedṛeɣ. Ur ǧebbdet ara anda teẓram lḥaǧa, voilà, les fausses infos. Non, je te respecte à cause de ça. Wallah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ba, tanemmirt-ik. Merci beaucoup imi i d-tfehmeḍ. Tanemmirt. Aya, beslama. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Bon courage a Dda Muḥ. Aya, beslama. Tanemmirt-ik. Ṣaḥ, ṣaḥ, ṣaḥ. Asawaḍ ɣur-wen, ad nkemmel akkagi alamma d 10, parce que mbeɛd 10, dayen, Muḥend Crif yessawel-d s la vidéo, normalement, a Muḥend Crif, mačči s la vidéo ara d-tessiwleḍ, mais maɛlic, ad k-in-nsel, ad nwali Muḥend Crif i d-yessawalen. Allô? Allô? Azul, mais mačči la vidéo, ah. Ur xeddem ara vidéo, parce que aql-i en Skype, en vidéo, bien sûr. Nesɛa un problème de vidéo, donc c'est pour ça. Maɛlic, hder, hder, il y a pas de problème, a Crif, lɛeslama-k. Amek tettiliḍ a Dda Muḥend Saɛid? Wallah, ça va, lḥemdullah. Amek, i Wehran i d-tessawaleḍ, neɣ xaṭi? Wala si Wehran, ncallah. Oui. Nekni les supporters n JSK n Wehran. Comme toujours, ncallah. Atan nekkini, j'ai appelé Dda Muḥend Saɛid pour te saluer d'abord. Eh ben, tanemmirt-ik. Pour saluer Monsieur Kali, les invités, je vous... Asma kan, rfed kan, rfed tilifun, rfed tilifun, parce que la vidéo, ur tesɛedday ara la vidéo. Bac ad k-in-nsel, ad iyi-d-tselleḍ. Rfed tilifun, rfed tilifun, rfed tilifun. Rfed tilifun-inek, bac ad iyi-d-tselleḍ ar tilifun. Voilà, smeḥ-s-d ar tilifun u xlaṣ. Akka ki normal. Non, smeḥsis-d ar tilifun, bac ad iyi-d-tselleḍ, ad k-in-heddreɣ, parce que smeḥsiseḍ mebɛid ur tselleḍ ara bien. Siwel-d s tilifun. Siwel-d, ur xeddem ara appel vidéo, terfeḍ lmubil-inek. Rfed lmubil-inek. D'accord. Voilà, akkenni. D'accord, d'accord, je le fais tout de suite. Bac akkenni ad nehder yid-k, ad yi-d-terreḍ, mačči ad tesmeḥsiseḍ ar wanda nniḍen, il y a un retard, il y a un décalage. Voilà. Akka ki ça va? Eh ben, akka i k-qqareɣ, Muḥend Crif. Akka ça va? A Muḥend Crif, qqareɣ-ak rfed tilifun-inek, tessawleḍ-d. Neɣ direct, siwel-d le Viber-inek. D'accord, d'accord. Ah ouais, c'est pas possible, akkagi, a Crif. On peut pas, akkagi. Ini-d acu ara d-tiniḍ, a Muḥend Crif. Ini-d, asawaḍ ɣur-k, ini-d acu ara d-tiniḍ. Neɣ akka, Dda Muḥend, j'ai appelé, da tettḥessiseḍ tura? Smeḥsiseɣ-ak-in, atan aql-ak en direct, hder. Hder d acu ara d-tiniḍ. D'accord. Voilà. Ncallah. Nniɣ-ak, ncallah, a Dda Muḥend, c'est pour rassurer les, aql-aɣ Ah, ouais, y a un problème, xaṭi. Y a un problème, a Muḥend Crif, rfed téléphone, thedreḍ normal, tesɛiḍ une mauvaise connexion, donc il vaut mieux qu'on passe à autre chose. Voilà. Azul, anwa i d-issawalen, lɛeslama-k. Azul. Azul a Dda Muḥend, Suhil si Paris. Suhil si Paris, lɛeslama-k a Suhil. Azul a Dda Muḥend, Suhil si Paris. Oui, oui, lɛeslama-k a Suhil. Allah yesselmek a Dda Muḥend. Amek? Allah yesselmek. Ça va, ça va, Dda Muḥ. Bɣiɣ kan ad d-fkeɣ ṛṛay-iw ɣef lmatch-agi d-ileḥḥun, ncallah, contre Wehran. Oui, oui. Bon, nesɛa un espoir quand même, ad nawi des bons, ad nexdem des bons résultats. Oui. Mais daɣen, nekkni s les supporters, il faut pas oublier yiwet lḥaǧa, axaṭer nekkni s les supporters n JSK, nbeddel les derniers temps-agi, ccɣel yetteffeɣ yakk leɛqel. Oui. Tura l'entraîneur-agi yebda iḍelli, neɣ yebda ass-agi. Ad d-nini ass-agi yebda. Ass-agi yebda. Ur nettraǧu ara un grand changement, ass-agi justement. Ur nettraǧu ara, ilaq les supporters si tura nerr deg uqerru-nneɣ. Bon, yentraîni-ten ass-agi, azekka. Mais ur nettraǧu ara un grand changement de l'effectif. Yezmer ad yexdem un changement, deux, nekk akken ttwaliɣ, hein, pas plus. À partir le troisième match, dinna yesɛa lweqt ad iwali mliḥ les joueurs-is. Parce que même netta Bouzidi, neẓra-t, c'est quelqu'un qui prend beaucoup de risques. Oui. Et nekkni neqqar-d les risques. Yesselɛab les jeunes, nekkni d ayen i nebɣa. Oui. Nebɣa ad nwali surtout ijdiden-agi d-wwin. Oui. Surtout à peu près, netta d-rran ismawen, mais nesɛa trois postes. Nekk akken walaɣ le dernier match-nni, llan trois postes. Yezmer ad yexdem changement parce que ulac la rendement. Mais mačči le match-agi n Wehran, le match-agi n Wehran, ncallah, akken nessen Bouzidi, akken ixeddem, même l'entraîneur nigérien i d-sulin quand même, mačči d win nessen mliḥ parce que yexdim ara en senior, mais mačči kan tkecmeḍ ad twaliḍ les vidéos-ines, neɣ asmi yella di l'USMA akked les jeunes, ixdem des bons résultats quand même. Le staff, donc, yettwabeddel ar kul ad ilin idammen ijdiden, tella tmuɣli tajdiṭ à l'effectif, nunadi découvrir, ulac win ay imposin ɣef wayeḍ ajwar, d ttekleɣ. Nekk akka i yettwali, l'adjoint d ajdid, l'entraîneur chef d ajdid. Safi, a Dda Muḥ, nekk akken ttwaliɣ, d nutni, yerna Bouzidi, akken i t-nessen, mačči d win ɣef ay imposer ajwar, neɣ as-tiniḍ X neɣ Y. Oui, oui. Win i s-d-iɛeǧben ad yesselɛeb. D ṣṣeḥ. Safi, toujours nesɛa l'espoir, d acu nekkni daɣen s les supporters, ilaq ciṭuḥ n leɛqel. Oui. Ad neṣber tura lmatch-agi, ncallah, nekk sɛiɣ l'espoir ur nxeṣṣer ara. Ur d-qqareɣ ara nerbeḥ, mais sɛiɣ l'espoir ur nxeṣṣer ara. Absolument. Parce que akken ad d-nini ur nesɛi ara l'équipe, nesɛa l'équipe, lmatch-nni iɛeddan ur nḍewwer ara, d ṣṣeḥ. D'ailleurs, ssawleɣ akken, nekkini tamuɣli-inu i d-ɛǧiben ara. Oui. Mais toujours, il y a l'espoir, il y a l'espoir. Daɣen nekkni s les supporters, ilaq ara, mačči ad nḥemmeq, ur nesɛi ara les joueurs ad d-nemmekti. D l'effectif-agi i classé deuxième ilindi. Absolument. Nekk akkagi, ur ẓriɣ ma d aṣebber i ttṣebbireɣ iman-iw neɣ amek. Non, d ṣṣeḥ, les 11 joueurs s ways i d-nekcem contre Bordj Bou Arreridj. Oui. D widak, amek ilindi classé deuxième, yernu ur nkemmel ara championnat, aseggas-agi i d-nniḍ ur nesɛi ara l'effectif. Nekk j'étais contre a Dda Muḥend, deg yiwet lḥaǧa kan. Newwi-d huit joueurs, ulac ula yiwen di les 11 i d-ikecmen. D ṣṣeḥ. Nekk deg wayagi ur yi-d-iɛǧib ara, ur yi-d-iɛǧib ara, au moins ad ilin sin n yejdiden. Oui. Axaṭer a Dda Muḥend, mačči kan twaliḍ le jeune i d-newwi, l'arrière gauche-nni, wellah lɛaḍim ar di les akken i d-newwi. Wala les vidéos-ines, wala les matchs ilindi, wala deux matchs télévisés-ines, meggreɣ waqila. C'est un très bon joueur. Ɣef l'âge-is. Akinin l'expérience akka. Necfa asmi d-Cetti, Cetti i d-yepruva ara di premier match akked le deuxième match, mais avec le temps, isemmer amkan-is. Oui. Safi, Ad sen-nefk, ad nessutuni, ad nesseḥbes rregmat, ad nesseḥbes les critiques, parce que les joueurs-agi-nneɣ, ula d nutni d lɛibad am nekkni, ttwalin akk les réseaux sociaux, ttwalin. Kečč macki ad tkecmeḍ ɣer réseaux sociaux, tettwaliḍ ala ayen n diri, ala rregmat, ala critique gar-aneɣ, ala, yerna wellah lɛaḍim a Dda Muḥend, ur t-qqareɣ ara ulac les supporters n la JSK, llan nekkni les supporters, mais zemreɣ ad k-iniɣ 70% neɣ 80% n rregmat d les critiques, ad tkecmeḍ ɣer les profils, ils ont rien à voir akked la JSK. Ils ont rien à voir akked la Kabylie. Ttarran iman-nsen zeɛma d supporters n la JSK. Caylen times, lɣaci ttabaɛen. Caylen times, lɣaci ttabaɛen msakit, et c'est tout. L'entraîneur-agi nessen-it, mačči d ajdid, yesɛa ttarix-is di lfutbol, même netta la déclaration n yiḍelli teɛǧeb-iyi mliḥ, yenna-k c'est pas les mêmes objectifs, uɣer i d-ruḥeɣ la dernière fois deg tikkelt-agi, deg wacu akka yeɛǧeb Bouzid, yenna-k j'assume. Dda Muḥend, awal-nni-t-id uqbel akken ad déclarer Bouzid, iḍelli mi d-nessawel, nekk nniɣ-ak ncallah c'est un entraîneur algérien ad d-awin. Ayen, l'entraîneur algérien, l'avantage yesɛa a Dda Muḥend, am akken ur nbeddel ara l'entraîneur pour moi, parce que la préparation tt-yexdem ara Zelfani. Am akken ur nbeddel ara l'entraîneur Bouzidi, akken i yessen Wehran, i yessen Megra, i yessen akk championnat n Lezzayer n dagi. Ça veut dire, yeḥwaǧ ara lweqt ad yissin les équipes nniḍen, ad yissin effectif la JSK. Yessen-iten, parce que dagi yella yettabaɛ championnat n Lezzayer. Safi, acu d-yeqqimen, ad neṣber ciṭuḥ. Yettabaɛ, akken i d-tenniḍ s nniḍ-nni, tenniḍ-iyi-d à partir de quatrième, cinquième match ad d-iban wudem n la JSK. Absolument. Absolument. À partir. Nekkni ad d-nini, ur ttɛeṭṭileɣ ara ma d nwen ad d-yessiwel, ad d-nini ncallah, ncallah, de toute façon, contre Wehran, ad nexdem des bons résultats. Dɣa nekkni s les supporters ilaq afus deg ufus. Ad nehder kan ayen ilaqen, les critiques, le sens yelhan, ur d-neqqar ara ur nettkritik ara, twalaḍ lḥaǧa diri-tt ad tkritikiḍ. Mais les critiques daɣen sɛant ciṭuḥ les limites. Ur ttaweḍ ara rregmat, ur ttaweḍ ara, mačči kan tettkritikid akk l'effectif-nni, les joueurs-nni, am nekkni keččmen les réseaux sociaux, ttwalin et tout, ad tfecleḍ, ad tdécouragiḍ arkul. Les trois matchs leɛben, les trois matchs, le vendredi, a Dda Muḥend, aucune victoire, 0-0, 1-1, nekkni 0-0. Kecmeɣ yak, wellah lɛaḍim, ar kecmeɣ ɣur-sen a Dda Muḥend, les sites-nsen, les équipes nniḍen. Agad Rebbi, ulac les critiques yellan ɣur-neɣ nekkni. Nekkni bezzaf, bezzaf, wellah ar bezzaf. Dagi sɛiɣ ad d-iniɣ a Dda Muḥend, akin afud igerrzen, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef l'émission-agi, tanemmirt a Dda Muḥend. Aya, ṣaḥit a Dda Muḥend, à la prochaine. Merci, merci beaucoup, ṣaḥ a Dda Muḥend. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. D acu mi ara d-tessiwlem, ad wen-iniɣ kan, siwlet-d direct téléphone bac ad awen-nsel, parce que ticki ad tesmeḥsisem ar wanda nniḍen, ça pose un problème. Voilà. Allô? Allô? Ata Dda Muḥend. A Muḥend Crif, lɛeslama-k i tikkelt nniḍen. A Muḥend Crif, smeḥs-d direct, thedreḍ yid-i, smeḥs-d direct ar daki, mačči ar wanda nniḍen. Aql-i s téléphone direct. Voilà, akkagi on peut discuter. Amek i tettiliḍ a Muḥend Crif? Ça va. Keččini, ça va, lḥemdullah, wallah, très bien, ɣaya, bien. Eh ben, lḥemdullah. D acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-agi? Nekkni a Dda Muḥend, c'est pour toujours remonter le moral, parce que, yeɛni, llan d ṣṣeḥ, nhedder tidet, la JSK, quand même, il faut, maintenant, je vais vous faire juste en 2 secondes un dessin. Nekkini ma walaɣ la JSK avec la nouvelle tenue, Allah ibarek, la nouvelle marque-nneɣ, Uzuni. Elle est très belle, la façon, xaṭer nekkini, je suis de père en fils, c'est des parents tailleurs, nexdem di Wehran, c'est des tailleurs. Donc, on sait ce que bonne tenue, xḍa tban la tenue le joueur, yeɛni, c'est des tenues très bien faites, le façonnage, la finition et tout. Ça, c'est déjà pas mal. JSK tura, c'est le logo-nni-ines, Allah ibarek, l'administration, les hommes sont là, on n'est pas parfait, bien sûr, c'est juste un départ. Akken i qqaren medden, tous les géants, ils ont eu une, on a le droit à une grande sieste, on a fait la sieste, parce qu'on était fatigué de prendre chaque année des titres, des titres, des titres. Taki daɣen medden ilaq ara ttun, on a eu beaucoup de titres, on a eu trois Coupes d'Afrique d'affilée. A ṣaḥbi, on a le droit de nous reposer un peu, subhanallah. Donc, tura, JSK, qqaren-ak, ẓriḍ a Dda Muḥend, ma yeṭṭes bnadem, ma yili yesgan yeṭṭes. Ma d-ikker ma yella xfif la taille-ines, il est léger. C'est facile à se réveiller, mais c'est un géant, c'est difficile ad t-id-tessaked. Oui. Donc, c'est toujours ça le réveil d'un géant. C'est un géant, Allah ibarek. Il est remis sur rail aseggas-a. Nekkni, on remercie beaucoup, beaucoup l'entraîneur tunisien parce que nekkni ttbaɛen Leqbayel, on n'est pas ingrat. Iruḥ-d ad ilɛeb, iruḥ-d ad iɛawen meskin, il avait de bonnes intentions. Sportivement, on le remercie. C'est très, très bien. On lui souhaite beaucoup de chance, inchallah, di Tunes neɣ ailleurs. Nekkni, yefka-aɣ-d Rebbi Bouzidi, on a eu l'occasion de le voir dagi, nwala-t yiwwas, on a discuté avec lui, Tizi Ouzou, on était venu d'Oran. Wallah, Dda Muḥend, c'est pas de la publicité que je lui fais, zeɛma, il nous rappelle un peu Khalef, c'est-à-dire quand il voit un match, il voit une mi-temps d'un match, le deuxième mi-temps, il va te cerner. Zeɛma, il a ce don qu'avait Khalef Mouhidine dans le temps qu'on salue au passage. Mais il sait analyser, il sait placer ses joueurs et ses tactiques, ses méthodes. Inchallah, tura netta avec sa ferveur, ur yugad ara, c'est un fonceur. Et ça prouve qu'il a passé de bons moments, il a pleine confiance avec la JSK quand il parle, ma d-ihedder akka, je suis très heureux d'être là. Tout est mis, les moyens sont là, je peux vous le confirmer. Est-ce que, inchallah, JSK, balak ma la ɣ-ttḥessisen dagi. Au passage, je salue monsieur Kali, le porte-parole JSK dagi. Oui. Je lui dis, nous serons là devant le stade 19 juin Oran. Vous n'êtes pas des étrangers, vous êtes chez vous. I leɛnaya-k, leḥwaǧ, xaṭi, xaṭi. Xaṭi, ayen tagi, les regroupements, ayen des appels à des choses, ayen xaṭi, a Muḥend Crif, xaṭi. Ala, ala, ala. Xaṭi, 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 a Muḥend Crif. Mačči regroupement. Non, non, les rendez-vous, xaṭi, s yakini, xaṭi. Ini-d ṛṛay-ik ɣef le sujet-nneɣ, on arrête là. Xaṭi. Fahmi, di leɛnaya-k. C'est les règles, les règles, l'émission, c'est comme ça. Hḍer-d l'émission. Hḍer-d yid-neɣ, hḍer-d ɣef le sujet, ça s'arrête là. Dda Muḥend. Xaṭi. Dda Muḥend Saɛid. Neɣ nekkni, fahmi, je me suis mal exprimé. On n'a pas parlé de rassemblement. Neɣ nekkni ɣas, des fois, ɣas, c'est un week-end. Passer le sujet nniḍen i leɛnaya-k a Muḥend Crif. Tenniḍ-d, nniɣ-ak-in. Nniɣ-ak-in, nekkini, je suis comme un arbitre sur un terrain. Lorsque je vois, je siffle, il faut respecter le jeu, l'émission. C'est tout. D ayen i k-in-demandé. Ben, je me suis mal exprimé. Neɣ acu d-nniɣ nekkini? Ur ttɛawad ara, Muḥend Crif, ma yehda-k Rebbi. Ur ttɛawad ara. Dayen, thedreḍ, tenniḍ-d, fehmeɣ-ak-in, tfehmeḍ-iyi-d, c'est l'affaire est classée, c'est tout. Kemmel awal-ik, d acu tebɣiḍ ad t-id-tawiḍ ɣef le MCO u xlaṣ, tanemmirt-ik, c'est tout, hein. Acu d-nniɣ nekkini exactement? Qu'est-ce que j'ai dit exactement? Ulac, Muḥend Crif, leɛnaya-k, llan wid yettraǧun ad d-ssiwlen. S'il vous plaît. Ṣaḥa sidi, ṣaḥa sidi, Muḥend Saɛid, bon courage a xuya. Merci a Muḥend Crif. Merci, tanemmirt a Muḥend Crif. Aya, beslama. Neqqar-d plusieurs fois, c'est pas à travers l'émission ara txedmeḍ ayen-nni. Bon, saluer quelqu'un, akkagi, maɛlic, pour faire des rendez-vous, ayen-nni, pour créer des problèmes, non, qui peut créer des problèmes, qui peut être mal interprété. Ala, nenna-d nekkni les règles-nneɣ, c'est comme ça. Ayen nhedder, point gar-aneɣ. S'il y a quelque chose nniḍen, ceyyeɛ-aɣ-id un message, s'il faut, s'il y a lieu de le transmettre, on va le transmettre. Mais mačči dakini, syakini, c'est pas une tribune pour faire passer des messages. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt, d'ailleurs, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna. Tanemmirt-nwen, aql-ak akka ttwaliɣ teqwam, 170, aṭas i d-ittilin. Nekkini ad ken-id-sfehmeɣ une dernière fois. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ peut-être un dernier mot ɣef l'émission. L'émission tamezwarut, surfet-iyi le son cwiya yuqem. Ilaq ad L'émission, c'est une émission d'information avant toute autre chose. C'est une émission d'information. Ttawiɣ-d isallen, je regroupe isallen, ttakeɣ-awen-ten-id. Umbeɛd on ouvre le débat, on ouvre ayen ad nehder, mreḥba yes-wen ad d-tawim ɣef le sujet i t-nhedder. Kra n win ay yeffɣen ɣef le sujet-nni ad t-ḥebseɣ. C'est comme ça. C'est la règle. Win yebɣan ad tt-respecter, lɛeslama. Win ur yebɣan ad tt-respecter, iruḥ, il y a d'autres émissions qui se font sur YouTube, il y a beaucoup de directs, il y a beaucoup de Dda Muḥ tura, d'ailleurs, qqaren-iyi Dda Muḥ n Saɛid, qwan les Dda Muḥ. Qwan les Dda Muḥ, u d'ailleurs, même tella yiwet, une vidéo walaɣ-tt ṣṣbeḥ akken, partagiɣ-tt i la page Facebook inu, anda Muḥ Uyeḥya yewwi-d ɣef Dda Muḥ. Ɣef Dda Muḥ, amek les Dda Muḥ, et cetera, et cetera. Donc, voilà, d acu ara wen-id-iniɣ, ɣur-as deg wayen i d-nettawi, s'il vous plaît, wid yebɣan ad d-kkin yid-i, ad qqimen di le sujet, ur tteffɣen ara wayen nniḍen. Voilà. On reste sur le sujet, pas plus. Win yebɣan ad yeffeɣ le sujet, il y a un carton rouge, on arrête tout. Voilà. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ma llan kra isallen, ma nezmer, akken teẓram le principe diɣenni ɣef 9 alamma neɛya, voilà amek i tetteddu tedwilt, surfet-iyi ad qeɛdeɣ ayen akini. Donc, nekkni le principe ɣef 9 alamma neɛya, mkul ass ḥaca ma neɛya i d-nettuɣal, c'est un travail d'information que je fais. Et accessoirement, les supporters, wid iḥemmlen football, wid iḥemmlen addal, ayen yeɛnan timsal nniḍen, mreḥba yis-wen ad d-tekkim yid-neɣ. C'est avec plaisir i ttɣimaɣ, i ttwaliɣ akkit wid i d-ittawin dakini, i d-ittawin le message, xas yeɛni ilaq ad d-ɣreɣ kra le message n dakini, le meilleur message i d-yeffɣen dakini. Ttwaliɣ Rabaḥ Kabac yenna-d: je propose pour chaque match, l'entraîneur fasse rentrer les remplaçants prévus et utiliser tous les joueurs pour le temps de jeu. Il a le droit à cinq remplacements, hein. Il faut, ilaq akka ad nẓer akkagi. Ferhat Kellali yenna-d: bonsoir, je suis âgé de 63 ans et un ancien supporter de la JSK, car moi, si la JSK perd, quand je m'énerve, je mange pas, c'est tout. Tanemmirt-ik, bien sûr, ça fait mal. Akli Sahi, il faut un temps pour dénicher l'équipe type. Après, il va faire tourner l'effectif. Mohamed IM yenna-d: il connaît la JSK et Ahmed Duvernet sont là pour l'aider. Ferhat toujours Kellali yenna-d: la première Coupe d'Algérie en 1977, j'étais au service national, j'ai déserté pour voir cette belle finale. Maintenant, cette nouvelle génération, il y a que des insultes, mais sans généraliser tout le monde. D ṣṣeḥ. Hanine Mouri, vous recevez uniquement les appels étrangers, les appels locaux, il y a un problème de réseau. Twalam, yefka-d mauvais, yefka-d, amek i s-qqaren, inɛal. Da i tessneḍ. Bon, akken kkes, Hanine Mouri, ruḥ anda ara tleɛbeḍ tiɛquqac, mačči yid-neɣ. Ur tettɛawiḍ ara ad d-tawiḍ message dagi yid-neɣ. Anwa nniḍen, bac kan ad d-sfehmeɣ, yeɛni, pour éviter. Nekkni win yebɣan ad d-issiwel, ad d-issiwel s Viber. S tilifun ur yettɛedday ara. S Viber ad d-issiwel, ad d-iɛeddi. Ama di Lezzayer, ama anda nniḍen. Sɛu le Viber, sɛu la connexion, siwel-d. Mulac ur tezmireḍ ara ad d-tessiwleḍ, Allah ɣaleb. Voilà. Winnat Moha yenna-d: y a pas le feu à la maison, JSK, tout est rentré dans l'ordre. Ceux qui attendent l'échec pour sortir leur venin n'auront pas l'occasion pour polémiquer. Winnat, voilà, yeqqel-d Crif s les commentaires-inek, a Crif, a Crif, tu me déçois. Voilà, tu me déçois, ala a rrbeḥ. Mennad yenna-d: azul a Dda Muḥend Saɛid, je vous suis Depuis longtemps, mais je suis pas d'accord مع الشيف qui vient d'appeler instant même. Eh ben, rnu ɣur-s, voilà, meḥsub keččini teqqleḍ, c'est le juge dans l'affaire. Voilà, akkagi, tiswiɛin ttruẓeɣ aqerruy-iw i s-qqareɣ, neɣ d acu-t. Ad wen-iniɣ, i wid i yi-d-ifehmen, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ma d wid yebɣan ad d-créer kan de petits problèmes, nat widak-nni ad sen-iniɣ, tanemmirt-nwen tikkal d ass-a, ass nniḍen ur d-tuɣalet ara, u xlaṣ d ayen ara wen-iniɣ. Donc, akkagi, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad d-nemlil di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.